Bwanyima y'okumara ebiro bishatu obwe barikushomesibwa obukugu omu kutebeekanisa, okuranga hamwe n'okubaasa kuganyirwamu omu muzaano gw'omupiira, bakuru b'emizaano omu za disiturikiti hamwe n'abeebembezi b'emizaano omu rugwa-izooba baatunga amabaruha gaabo. Omushomo ogu ogurikumanywa nka FAMAC ogubaire gukuriirwe omutendeki Rodson Areruya okuruga omu FUFA gugyendereire kutunguura omuzaano gw'omupiira omu byanga bya Uganda yoona kandi abagushomire hamwe n'abagutendekire baayoreka obwesigye ekigyendererwa ku kirikwija kuhikiirira. Nimbagambira kurungi ngu course etambwire kurungi, attendance ebaire nungi, twafunamu ba sports officers, twafunamu abantu abakukora okukurira DFAs, twafunamu abantu abakukora n'omupiira aha mirengo etakushushana. Egi course eya FAMACO ninga Football Administration and Management course neeza kuyamba abakukurira team ninga abakudevelopinga omupiira gw'abaana bato okureeba ngu batunga bamanya kushaba sponsorship ahabw'okuba omupiira twena nitumanya ngu n'esente. Ahabw'okuba eki mbaire nindeeba habaire hariho gap mpango munonga ahagati ya FUFA, Western Region na district zaitu ahansi. Eki nyine amatsiko ngu egyo workshop neeza kutuma abanyamizaano boona baija kumwe. Omushomo ogu nigwija kuguma nigutebeekanisibwa omu byanga bya Uganda yoona okwenda kuhwera omuzaano gw'omupiira kutunguuka. Ahabwa TV West ndi Aloysius Byamukama.